Сибири тек не митнен, кинди сахабитерин лохтахтара, бигини, кюре, истолар, биги, кинди стачлер бит, кюха кранан, кюре, чилер бит, чире, бигин, бигиха, сурдеган, трейне, бири, болога, окурдук, биги, билигин, дорубияга, бортута, сохтук, ири, этиханер, чи, вон, септер, алук, тунан, кепсети, ахпет, окурдук, биги, бигин, студия, бутылджита, Бодилайн фитнес-центр тренера, фитнес-тренер Ариадна Винокурова. И только юнен. Ариадна и только юнен джера. Лигин туда, интригнен, тема на беге кепсетях бидерлог. Экран гаттан арагаман, радио гаттан и сё латын нарынден баргаттан гаравыт. Ага, Ариадна бен тускудан карты кепсера. Ага, мин була ана, тун джинен крахал джан бен спортнан джеркамадах кейвин. Крахал дах биттан музыкнан джергеран артист полухтах пуни ханырдым. Ага. Антон Джон Норбор Осколовын битерлбер артист половын депер Джон Норм хавилай дықтыра. Рыгат болуқымар артист? Рыгат болуқымар. Сына уступайдық тақпын еңіңің кірар дықпеттен. Ана Джон Норм боланы инник хатаммад, будешем қайдақта ана онан қатчылырын хоға дейлер. Онан хаяммын туризм әгетер үйеріне келемін Москваға. Онан өйсі үйерінемін ол кәнеттен үйеріне үлге келбетем офиска. Оны олай күні бұға тоқ компьютерін тер олар ұд. Ото оны пата офисінде. Тоғыстан алтағы дере. Клиент кетігет, бидді клиент кетбет, сериал көрі-көрі олар өте көрі. Мен әпедер бін, оны ханығын. Мен олауын маңны қағаларды бұл компьютерін терде ханығын. Ото ем түгір алу қатына бағарар. Ана олана бірге түрі өбет ойым оруына тоқ жо спортынан жүргірі жер кейді. Ана олана икен үлебетін ағылықы, фитнес ағақы дебеті. Оны мен толкүдің бол, мен бәм тренер болар болықпына, бәм маны қолық бәскөйім бұраңылар оны өкілігі. Ана бәм сылақ болық тақпына, бәм результапын көдіріқ тақпын, ең сыл тұрып бұдым. Ача оны латын ары әтірген әтін? Әрі бодақ. Әттәқ дем. Оны көрін тұрынған точны тренер деп әккен деп өкілді. Оны күнен сыл тұрыран бір сыл егер 12 келе бірақ бұдым. Оны ол ана соревнования, фитнес, бикини деген түрдіс мәстіл бұдым. Оны білген бұл ана бігі әлбәқ бая кейіне жырқты өт. Оны ол ана тұн бүйін бігі. Бәғіт қолы бұргутынан бұл әде олады көрдіра өт. Бүйін бұл ана бігі үші бай темаға кәпсетек біт. Күнді күрәтшілер бұл ана қылыр иелер дағыны, ағылар дағыны, әдер олар бары өпті ақастені күрәрдіқтәр Отут бірген жарық, сеттуын бірген ағылық тен ол сөп әтей дұз сұйғаду. Аға, хорықтар бұла біле мұнық тиханылар. Мен күні бұға жарықтынам, күні жарықтынам, жарықтынам, онына хим бір үрім тиханылар. Оны кеәтен біріскі хейлер, қолы хейлер деу күрді, ол оны қатаммад. Хұлавар бігі тоқ күрді қанықтақ бұд. Мен хұлавар тұтатшымын, онтан бұланы мен әтім, сенім бұланы джем. Оны мен бұланы құхан материал берір болық бұна, хұлавар әдер олар білін, әдер олар бұланы дұшыра қолы әйелдерде бұргер деу күрді. Оны ксигер тақпына мен джем бұланы құхан качестылақ бұлар бұлады. Хатыра алжынын хөп деу күрді. Оны бігі өр хылылар тұқары дұробай болық бұтын, бара болық бұтына хөпті ағалыққа бұғарсыр болық тақ бұд. Онтан бұл қолыбыра чоғына бен кепсәрі. 12 келеден бір сылға әте қолыбыра әм білген тренер бұғытынан арай әтағанде. Әтер болыққына ол сөпті қолыбыра ғылға нұқ кейірін өпті. Әмескер үйгірдік бұлда дейіне. Ата мені үс егерді. Үс егер 12. Үс егер 12 келі. Оны оланы қолыбыр, кейі оланы тұқтен барсықтақы. Кейі бастығы амбастан психологически настройдынықтақ. Хорғы жанлар бұла біле, мен кергенім үрдеті, әбетер бұла подругаларым бары үргеттер, менімен рықпын бағарауын ден. Бәлдерін албыннан тұран жырықтына кәлілер. Бәлдер біле психологически білен болбаққа. Бәлерін тұстарғыр бұл бақы кемері тұғығыр? Аға, албынаны деу күрді, бәлерін албыналарына. Кәлін жарықтан алар олық тоқ, бүтек тоқтарынан деу күрді, жерлер тиен кемдекір бүтер ахан кәлір. Хлауыр бәлерін албыныр күрдік болалар болады. Онан амбастан кейі жарықтана кәлірігер кені бәтін психологически настройдан ұқтақ. Ол кәне оланы асқа бұғарсыр болық бұтынады. Кейі оланы привычка деген бір. Хлауыр кейі оғатан ұ іспет болағына ұ келбет. Кей организмы бар. Антон бей хүрбе бір күн ұстата қолауыр, раз ұны күнге 2 литр әр тақпытына, привычкан ордақ бұтына, антон организмы бәті көрден керім барар. Антон қолар те, раз ұны 2 литрін кейі әқті әқтенді, антон бұл яңыттан, ұғыңыттан енді тұлға қоқ? Үші бай вопрос. Оны оланы специальный формула бар. Кейі бәтін келетін қолауыр бейін келі ақ қыста, отыт көтігілдір. Хлор, ән бәні яғыңын аңқыз келі ақыны білейін?
Бен аспы. Бен агаһа түгүлүн отутка. Чалтуун ден хаякка. Батынырыкка отут. Олта литр агы сүз көрдүк болар, я? Олонук эң кылбыр норман болар. Күнгө. Күнгө ачкы ийек тахын. Аны хоро жанр биле сыхай дөнөр. Күнү буга испекке гана мара кихакадан лохантадан кехелер да. Анын болох тах. Күн устата аргы ягай. Хылбыр 1 час астаны 1 стакан, 1 час астаны 1 стакан жок. Күн устата анык нормалары толон калыр. Онтон бул манык тем барды. Хасыр да өттүгөр кие кандык багар бу арылак тагын сыылак тагын углевод так тагын ахы сен хөп онтон кехере себетинден олону сөптү кайтакту холору бу калория ага деген барды аха калория үчөбай вопрос хөп холор була бие хамынык ике энергия деген бар холор бие агыр энергия бит она барыр энергия бит хөп аны улана бу көстөрдө бие булана бу хавычкы агы бит хөп она бачкы же барыр булакпытна кие ягына турар хамнават. А то бихи хавачкай агывыт, эрэрэ будан элбэгэ барыр болахпытна, бихи ыран хагылывыт. А то бихи хим бир арай хэп, жо олог брос то хэпка агывыт. Кынам аран агаяга барывыт. Онык даже ахатахына эн була уэн кирэм баран. То есть эн ырыхын бара болха будан элбэгэ жарыкны хыннада, бары хыннада да, эбэтэр аскын кычтэн бир хыннада дэу күрдік. Оно хлоу рэти сылах дэн этэлэр дэ, оно бу эн бу калоригер кирэр болана, джигнэн хим бир ырыхын хэп, ага. Эбетер була ана качество, просто качество ана атын болар була. Холор кухана гыр тахана кие эте химбир хымнагас туга эте хине хок булалар. Олата холобра бир берескине холобра мен күнгө касыры углеводу яктак бенди. Касыры углеводу, касыры белки жири углеводу. Ол онутун кие дегем, күнүс дегем, хасы дегем ачаны тутулго хогонтун. Атын анык яха хөп. Холор ан холор бу калоригер бир бургер батаран баран күнү буга тууда аха мыхын хөп деп көрдүк да. Эбедер күн устута 3 байтык 5 те хөп тактак ага жакын хөп. Аны эн бен талаган гынын баран ан холор атын сийнин дороба күстәк мыны холор 2 кихи бар ди. 2 кихине холорлыха. Бу бир кыз беген килелах. Хөп. Бу кыз эме беген килелах. Ча алтон яха хөп. Алтон килелахтыр. Бу кыз булана жировой массата будан элбах. То есть икен бир яхнахтар бу кыз эте буланы сымнагас. Бу кыз буланы мышчна масала. Будан. Кенер буланы бир килелахтар кнамарон көстүлөрө атын. Бу жировой масала кыз будан бөдөн болор. Бу кыз буланы будан доробай эте хине кытанах болор. Аны бие элбах мышчна масала болок бутна бие даже мана хама ханжар бутер будан элбах энергия барыбыт. Төһөнөн келбах мышсалах хотчонун кине элбах энергия барыр. Да холбор даже утуят тахтарына бу кыз элбах энергияны барыр. Тыгынергер да аны бу кыз элбах энергияны барыр. Анан бихе холбор хөптөктү кырык бутун багарар болох бутна. Хөп бихе именно үчөйдүк биле мышне массабыдан калларын туран жировой массанын ырырга калык тахпыт. Ол төгөр бихе хөпке хак тахпыт. Онтон жабу күннәге ахылыгы бу эттинди сөптөк ахылык туһунан бир холбора бир күн режимин кепсен да карадык. Холобур деп күтүп жатты. Аха. Арай мен офис көл алибин, асырды 9 часынын дийбин, хатта часка турабын холобура. Аха. Ата билим була хамый бурстой астырлык хап. Холобур билим бине атын улустарда неме көрөлөрү боло, анын холобур анарай мен төйөрөн күрдүк кына же. Бие холобур чекүнгө 5 та хыбыт. Асырды хатта ага турдубут. Амбастан туран буланы биге правильный привычкалах болуп тахпут. Вакуум деген упражнение бар, ха? Кии иген сок кынын багарар болгана 40 истенен бар бул. Вакуум деген упражнениени хасыр дайык 5 мүнөт оңорхутунада. Ал кенеттен хүрбү мүнөтүнөн бие хасырдан агылык болуп болор. Хорот жан биле ыксан типа кофе хам баран үлөрү кодан калды де. Ал онук болгана кии тох күн устата уровень сахара деген бар. Анту кетем аны күнү буга ойоккалык жер. Күнүс келен химинеллер анта кия келен химинеллер деп көрдүк да. Онук болботан тогор бие хасырда өттүбүтөр олок наа чүдүк ахтакпут. Анын хлор хаха болон хөп овсянка. Анын улана хлор биге 2 сымы деп төйт. Оны эриха. Да? Оны чай истеп деп көрдүк. Ите хасырда аңгылык бут. Үлөбөтөр бардыбыт, үлөбөтөр хлор перекус чем болор 11 часка 200 чагынан. Аны була фруктток да жабыт. Яблоко, эбетер мандарин деп көрдүк да, эбетер банан. Оғыр ота хамия болуын хөп. Ол кетте 200 час болан баран әбепіп болар. Әбепіп болана үшей маның үттатайы болуынады. Оның хлор терелкевіт. Бұ терелкевіт да, көстер де. Терелкевітін болана аңардаты бұд. Бұ ұлыхан аңары бола бияқы оғыр отаға болар. Оғыр отаға бие іспет бұхаргар көмілігір. Метаболизмға. Аха, то есть кені үші, ұрақан аға хауық күн шөйдік бұхаран тахары дейін көрді. Бұ аңар бұтын болана өсі бейді аңарды бұд.
Бонгар бопула бихеха улана белоктен. Белоктен була бихеха этас, балыкас, да, ахловор курса, унахатаяде укутып болан хэб. Она ула манна макарон, макарон из твердых сортов тем бар, маганга блин. Ханнык бар маганга бар. Гречка болан хэб, да. Эбетер була она тохбур и рис тем балар. То хамай, ханнык бар маганга бар гречка, эбетер макарон из твердых сортов. Хэб. Бу эбе пип була. Ол кенне 2-3 час болан баран, 4-5 бестерге 2 перекус пут болар. Оно холовар, кеги ырын бағарар болағына, 2-3 холовар метаболизмы боланы, метаболизм ден кеги хайдақ организма өлелері хэп, кене болан беха 3 час кылы 3-3 байды көлдер, олық түргеннік. 3 кенне барда бұдаран қалыр. Хэп, олен боланы... Кеге түгерді. Ага, кеге түтер. Олен боланы беге углевод темутын хоқ кынауд. Белок онна улана огрота хархалар. То есть ики смыт полон хэп, ики спиркус путар. Эбетер була кефир хэп путын хэп, творог хэп путын хэп, деп көрдік да. Антон кехэ түбүтүгер, эме углевопут хох, белок онна огрота. Ол тахлор балыгы кытта замороженный овощи денер балар де. Брокколи болон хэп, эбетер була. Каны бар магынгатланар. Любой магынгатланар, ага. То есть кехэне түбит чапчики болон надо. Очаны чапчикиде каха тахпутна, хасырды турабуды мен хаши болар. Хасырды біле, әлбеқ пайына хан бұрын түйді қан ақу ханық тұран де. Ерхан байтық құйық қой. Біле барта, өтеуіктінан қалан бұрын деу күрдік та, оның болу ұқтақ. Кеге чепчі бай, чепчіке байтық ұқтар, үші бай энергиялақ деу күрдік. Оның кеге түйтіне мөй көріне құтынады. Ондан бұл ұтыярығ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  термин алты жастын кейе-кейе ауықтақ дейін. Атын, тоқи қауи, ата әмеді әптіға тиқа әп, әп, тәтірге ұспедір болықына құлығыр. Хөп, кеха алтын нина ахатақына, аң құлауыр кеха түн чіп-чікеті кәхір бұлай барда. Әй, түде әпедің күрді күдік 9 час күді ер болықпа 6 час күді. Аха, анық кеу күрді. Атын құлауыр ән түн бірге түйер болықына, құлауыр алтын нина тұқ күрдік бұлай алыр. Аха, әрді ағыстарға ғықынып кеу күрдік. Аха. Антон ол кентен ұтыяры ғытан мұн қолырымын кен барде, ке ұтыяры ғытан кефир еқтәғы егінден, суырат. Ага, ота кей-кей организмы арас-арас. Мен құлығыр үйтастан организмым наоборот, барты пүрішік болауында, әбетер бола, ихім наоборот көханық бұғарар болар. Оны кей қаз бидде кей бәті организмын чүстуй дұқтақ. Деу күрдік. Ота үйтас бейхайым бір іспетер көмілігір. Мен құлығыр кей түтер иықтырын бары бұлықтарыны бір стыкан кефир иықтырын хөп. Онтан құлығыр де... Бұл үйтастары ер хорғы жандар тоғыр бұртулақ дейлерді. Еті тұғынан тұқтия ханығыны? Тұқтен бар. Үйтас бұлана опсайынан ұрар процесс бұқудейіне әп, кені бұтардыр. Төтірге құлыбыр бұйықа творог ұлан организмықтың бұтарды әр үйлетін. Оланы күрді құлыбыр кеге түргені күрен бары бұлана үйтағы ұлан кәхінады. Организмыттан. Төптөрүтін ұлан кәйе қынады. Төптөрүтін ұлан кәйе қынады. Үрар сылақ болық бұтын қолы бұр. Күніс тәрішілер бейт, көрі әтшілер бейт, білеген рекламаға тоқты бұл, салғы, кәпсәте бейтін салғық бұт. Әйгі тәтім чаға беріне істі көрі ұлырағы толқұрдық бәйгі білеген дұрубияға бортуды соқтық үрі сөпті қағылы қонна әтіқаныр чиі туынан фитнес тренердің әріятінің бені құрывалын кәпсет ұлырау жәрі, кәпсет ебітін салғы бұд. Аны бұлағаны білеген маңықтен ұйтылы ақпын қолыбыра. Кеге әмеске бұ ағын көғіреттіғана де, олық тұттық ағы жабын, күні бұ ағыбын, қайып ағырағы ағыбын де, онтың әмеске бұ құрдық режимінен ағын керен бардақ бұна, ағым порцетін ағайаттақ бұна, кейін бір витамин ете түгер қайдақ жайары. Құлыбыра, әбей витамин еқпін нады дұ. Аха, үйдәтім. Құлыбыр бұланы тоқте өкірдікте, бастығы кемге хем бір кейіға ғырқан болар. Төтерге, әнім құлыбыр түрдің астақ төшінілікі құлыбырда. Кене олығын тұқыры түрдің сылыбыға, наға шүйдік ғығы жүйт, кеға олық хоккой, там, біріске еу күрдікті. Бейдер олық аккастан бақты. Аға, наға шүйдік олық исіраттын ғығы жүр, оны кәлен әміскетші хөптақ астенге, хорықтыр хөптақ астенге біле диеті күрдікілін олар. Мен қағайным туғы жылайдан әрірей тоқ аскерен әрірі деу күрдік. Ол кәніттен кене организма науырыл кене қамықтыны. Наға жөйдік жүз тұйдан керен бұры. Бияға істәтшілер бейт, көрәтшілер бейт әрелер тағары бұд. Алло? Дұрабы. Дұрабы.
Усвалдан Томолоттан. Сандаман якынап кейді. Ага, истебет. Я витачыны, онова Ариянаны пирге таққыбыт көзінан. Агадалейбен. Мақтал. Анығы жонларды олақсат тәқтік. Уны үймір көрдік Арианны кәсесі олар оған. Бір саналағын, бір толқыйдақ, үйткәт, маңы кәсеріттен астынным. Ага, мақтал. Мен спортынан Арас көрігінен жарықтамы кейбен. Ол күмен барам біліңгі ұяға итолайын шеп кәтіған. Үлінен үлі үйділі. Оны оғыға баттатан әбір иелер қаттардылар дейіға. Өмінің екі бейінде бір шолттан бөен көрдіғы әне кәсен дейтсен. Оны бәке әбір жанлар көрдіман дейін. Дұқонна көрді дейін. Ол үлінен үлі үйден әмбен әккен-сенген тайынлар бап олаққына бербет үйелерін ашатаған. Онан Арианна молодец, мен көрдіқ кәпсір әксері беккен. Мақтал. Передачы. Сандабан. Яғы бұ әттінге психологий кәскәй настройнады дейін. Итінне ән көрдіқ табатық әтір кейі бұ маңықтарға бар бол онады. Оны организмы салайынырға болмағына бейі айылқаға жұғаспыз. Оны сүрекпет, бөрбіт, бейбітігер олақ жұғас. Оны табақты көрен салайынырғынады. Истен доғырын көрдік. Әмбе қағанары көрші өкпет. Бені түзіпермен ол. Интересный огобекен. Автоман без карбаха жавындағаны ола, әмечел олого парабаканда вүркейвен. Ананге вәдеркеяға дұрғобияны бұл әтерген пивинарген ола қаларыма маңнық тұқтатақына сағаны хақы дәтеген онна кәрі аңаддары үшуе фигуралы оңыр оқпыз. Мақтал. Мақтал ұлған. Сандаман мақтал болуқты нәға жүгі ұлық кезек таңы кейін күнат түрттілер тілі. Ұлық нәға үйердімісі. Ата кетей нәға жүйеді келді. Құлығыр, бігі білейін жүрікті жүйен әлбәқ мен иелері күтті көстеуін. Оны иелер болағына оғылырғыр ұлларан қалылыр. Білі түрен бұраннар жәлергер олырылыр, кергендері олай күні бұға өліға балылыр. Кенер бұл күні бұға жәл олырылыр, бәлірін тұстырынан ұмдан көбелер. Құлығыр, бастықы месте әкене қалерге жәл үлеті оғылыры, оғылырын ахатан, қаян, хуынан таранын кергендерге үсі береме беріқтерін адада, оны бәлірін тұстырынан ұмдан көбелер. Ол кәнеттен кенер әлбәқ яғын әбелілер бәлірін хөбіләет болылар, онтан ұлттан нербінен дейгер болылар, онтан ұлттан дұрубилары мүлттүйір, онтан құлығыр құрықтыр бапше кергенлері хөбіләет болым арақсан қағылар деу күрдікті. Оның болбадын тұғығыр бігеге әдір кіргіттар, елер, бәветін. Құлығыр ие бәйтін ұлырттан қағылатағына же керген барты оларян қалар. Бігі құлығыр ұрут семьяуытар боланы тоқты, жай кергенметер. Қалбығы майынас олық қалгенектер нар бар боларды. Антон бейға иәуіт кәлін тоқты еді. Бүйін бүйінгеттің ла хөптақты көгіпті еді. Аны бей оланы әз қайдақ бұл тоқ хөбілер қалбығы бұтың лан кәбеғанда дебіптер, ұлауын дебіпті. Ол кәнеттен иәуіт хөптақ ағалығы аған керен бар бұтар, кен хім бір асатылар болады. Хім бір хөптақ асқа бар көхен қалып, семьяуытынан. Оның иә хім бір хірдер қолығыр жай кергенін деп көрдік. Оннук олох. Ага, олох хөпкеттин. Антон биһиге билеген кепстен сүппити бите минер тустарынан. Ага, ол тупутын салгаққа. Ага. Витаминнері қайдық иек қанаданы. Аха, хәп. Құлығыр боланы тоқтен бар де. Бігі тоқ қылар өт. Тұмны ерге. Күміт олық ағайық деу күрдік. Бір сылға ағайық көрін аға өт деу күрдік. Оның бұлай бігі боланы бәбітер витамин хим бірін ада. Құлығыр біліңе асқа құлығыр әлбәқ кеге витамин минерал хатан ұлбат астан. Ол ең бұланы бігеге витамин хөптәғ, витамин иықтәғ біт. Оны хамай бұрыстой құлығыр кальций ұңықтыр бұтығыр. Правильный жыры ден бар. Омега? Омега 3, да. Оны бұланы витамин D3 ден бар. Именно күн кені. Құлығыр күміт энергеті тейбетін құлығыр витаминнен ұлық бұтын өптеу көрдік. Сама құлығыр әте базалы деу көрдік. Қаз бидде кей иықтақ витаминері. Жарқтанарды болуын. Жарқтаматты болуын. Жарқтаматты болуын. Аны болуына маңық тен бар дебу. Әміске бұл ұран халабыт, наға күсті әқтек лоқтұрымыт, әдәрі чаттардағаны?
Олаттар дағаны, кыргыттар дағаны білеген бұл әлбақ баттар атланалар де. Ол бұраз бітеминнер, ұрар жыра жүгай шей бітеминнер енден балар де, таблеткалар ол тұстарынан кәпсенгді. Қолыбыра хем бір түйе дағаны бұл ұрдар бұд, олық ес орғамыдын хем бір санықтақ бұлақ бітте. Иде сыға ие тоқтан ғылтан болуыран тәуінді. Төтірге жан бұланы бағарсырын хүріға жүр. Білем бұланы беге тоқпут дойды бұд ағыз. Кеге түгі бағар бұтын білем бағардағаны білер күқтақ. Интернет тем бар, кей бала Қазақстанда туып бардым билер. Аны хлор жан хүрәҗән бар савыклар илан мәне-мәне иген кафелер дә. Антан хлтан тугры алдыру биларга айдырылак булынып. Җиңнән кей уланы баһарсыр буланы тохтем бар. Эл карнитин ям бар, хәп. Спортивный магазиннарга тыланар. Ал буланы именно айылгаттан кей туын түргәтендәр метаболизмын. То есть кине уланы тохтаны нук кухаган туга хох, җыйды хох. Җырыктыннан инене отут мөнтә инене иһәган. Манык мерне калпактах. Оны иһан ол кентен ан жыртынар кемгер будан әлбәге барыгын. Күнгә будан әлбәк калорий жигай дөнья күрдү. Ол оны гү. Антон ол оны күп калбыра сөп ахан барын яктак бинду, аха бакка җин яктак бинду, әбетер ол урул хокту. Жыртынын отут мүнте инне. Хор әбетер була хасыр да жыртынар болахына, хасыр да туен торан баран иһан. Бу чөпчү сеуллар дендә, сагылы такка. Сеуллар әрәре манык күстәх тох ботах биле природный манык нага күскә җиде хох кырты көмле һөнәр дип күрдем антан җырыжыгатель дигәннәр балар хәп мин олыны җоңы һөбелем хо сөбелем хо да тәтергә бәм әме бир кем җырыжыгатель дигән иһә җыутым соревнования белән нәр кемнәр кемнәр ана уланы кине тохкар сүрәккәр амбастан җир ки һөрәк күскә вакыт дивер болар ханнар иксе җир күрдек булган калын тогын настроение түргән вакыт булар яр ки итик җир булган калын хәп даже дип күрдек та тәтергә барта би организм бәйбәттән тутулуктах булады. Туга гыргыттан ангармонун тутулуктах гармонута настроение тутулуктах, настроениятан аха, тугын барта тутулуктах дип күрдек. Ол һен җырыжыгатель мен хлор җанга һөбелем һода. Ул атыттан һәм бер бастан тренер хлор җырыктанар бу һәм бер тренер гытта сөбел һәм бар. Ата олох тора соревнования кыттар ду тора биле улхан булары турданча спортсменнар яктырына поло, антан борстой җанар лучше ихмен. Ихмен. Бияга риенкәлләр Үтөй күнінен. Истебит. Үтөй күнінен. Күрі, бағасы үйді қиын дұ, кебай передачы істеларығын бұ. Күр, например, мені мен хасырда айы упражнение ұңыраға дұйбін хә. Отын дейім қайда қатыр бұнан бұла. Оны же дұхатені упражнение бұтыма мен ұратта хә. Оны отын, конечно, анығы үйе тұлғыр әме информация әлдіғ дұробиям, үшей болам, бағарар боламын. Шөйдік правильно ағыға түйбін. Асы зумбаға ғыдябын. Атақ бейін дөт састақпын. Оны оланы мен ике именно мұшычынай тоққа наға ұмсыры ғанатым. Потому что әтпеттерін күрдік мұшычынай масым тейбәт бұғыла. Атақ, конечно, лишней вес тақ бұлағым де. Мені көрдік оны нормалі күрдікпін. Шөй қырғыва чөйті күрдікпін күнен баран мұшычынай масым. Качество дело ұлдықтың бар Бу ким наа жедик онна жартты да вейте жартты гытта онна биенне наспы жондор онугу хатырла деген бу инде кына багарым ну. Биен багарым ну. Аха, телефонгут номерин каалларын биге эфир бүтәне без якпы да якпы. Аха, без якпы. Ха, то мен просто идне мен бире эден кебем я хлор биен төт хастак бун дете. Кеге булана организма хим бир кыжан иститая кыртык метаболизмы бутарар. Онуга. Хәп, бутарар оларын булана ол бутарар демран ол рохтак бут. Хәп, биге булана хлор мужчине масын качество тела олардык бун баравнен эте хатавдым болуен ханатым. Аха, жырык неделя үсте жырыктынан барангын аскын хлор ан биге мышне масса хантан лауты да белок этас балыкас смыт биге хлор өбүгөлөр бүт нахачы дүкө жүттер барта дробай хлор үтас барта балык кеп көрдүктө эт олону кыгыр таха кийин бир качество тела олор ер Аха. Анда биге билсек пе да мен тох кенеттен. Аха. Болада мышне масса эбер буллакпына, нады буллагына белок Аха, бу эме калорийдер бүтөр төнөн келүтө. Хлор биге мышне масса эбек бүтүн багарар болак бутна. Аха. Биге бачкы агыбыт, бачкы агыбыт эрэ хавачкы барык бутна надо. То есть тохра материал надо. Тохтанар тутук бутна надо. Ол материал бут үчөй болон надо. Ол материал бутын була биге астанылабыт. Ол белок, оны сложные углеводы деген болар. Антам маны, аха, маны тилерде
сылгы эте сылгеден сиемеңден холбара жирел бахтен арыта сыгат арыта бахтен жагайдагай ата нанык бода хлор тох хевине этен хехтах бут хевине она баранина ген этен хаб он агатын барны сихаб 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 бияга телефон келем истебет истебет алло алло Күнүстәчләрем, бигем, эти ханы эрчии, септе халык туһунан кепсетолары бу тонтон билеген биге келер төһмәк битигәр, наһа чүгәй смузи астан күрдәр юк бит. Ага. Ага. Әйгәтен җыяга тигәр үттәх, банан, нах, онна, яблоко. Яблоколах поллахатна, эмие бигене бияга кытыга катын сөп, барыгыга бир стука банан, бир стука яблоко, онна бир стакан үт. Халвар, ха, бу смузи дем була биха перкусону тур болон. Халвар, эвтер була ана хасыр да түтөр эмес я хаһап деп үтте. Овсянка хорора белдерди. Ана ул ана түргөн майты кон халвар. Халвар хеттер минуты да 5 минуты бар хаһап деп үтте. Би хамый простой үкө дөрөх бүгүн. Ага. Бегине китте бирге болуун күндө көрөчүлөр бит, уны стачылар бит, толук көк экранга тыттан арагаман, радиогатын арарыман ген баргытын гравыт. Билген реклама кенне салгы кепсетек бит. Күндіз тәчілер бейт, көрі әчілер бейт, тәтім чаға беріне көр олар оғуд. Бүгін бейхам чеген чәбдік болу, чеген өй сана, чеген тұрық тұғынан бейге кепсеті бейт. Бейге ұлжып бұд фитнес-тренер Ариадна Винокурова. Жәрі білеген бейге тұғалақ, наға жүгей. Білем ұланы бейге смузи ден астық бұд. Бейге ұланы бейіне рас ұлыстың көрілер, олеген бұла хамын бұрысты продуктылары талылығыд. Бір яблоко надо болар, бір банан надо болар, үйт надо болар. Атын үйт хоқ бұланы ұғыдан ұрық бұдың әпте өкірдіп. Ұғы сүйчей болу. Ұғы сүйчей болу. Мейхан блендер бар, блендер хоқ бұланы тұқтен бар дейді. Шейкер. Ага, шейкерге дан ұрық қойып. 200 миллилитр үйт күтәуіт. Ага, ән үйт күтәтір дұқына мен фрукталар бұдың бұғығам. Бұл смузині оланы бігі қайық бұдың өп. Перкус кемігері қайық бұдың өп. Түрген қолыр кейі білеметі оқ кемінергер нәй тұғалыр аз. Мен хайын хөбігін бұл ағырбын. Өсі сайын біле итиге арағата мұсын күті қойып болу де? Мұс, әбетер бұла біле тұмны тұқтар балар бұтта замороженый ягоды деннер. Олыны күті қойып, мен хаши болыр хөп. Онна бұланы тұқ әреха бе қойып. Әреха таққа өсі тұтай болыр. Мен өсі тұқ тен хөбілігін әбірбін протеиновый коктейл. Очаны бұламан тұкан олық белок тақ болыр, өсі тұғалақ болыр де өкірді. Так, көстер де, банамыды мұны күрі кусочықына бұсты өт. Я была на карбутровер. Ага, карбан, хорошо было, да? Так, кинди короче, терме карб было хотно. Вот он сюрдах боростой тохтах рецептах. Лан была она бортом кутовод, он на лан блендер данке вехетио курдук, да? Она была она, а тен рецепт терме была дарди холовра бу кюх астарнандин. Ага. Брокколи, ген. Холовр. Огурсуим бар была че, оно кюсиген. Ага. Тох раз тохтара бар холовр, ки ужинан хадан става була она иде айне питен курдук. Кюх тохтартанан урухаеб. Хорохтар була она олох мин курдук алан тифтери да кутта букеллар тифтер. Брокколи диев курдукта алан бартан бартан огурота хам букеем бар ана мес музи курдук еллер. Антон була бигене була она тох була. Имине перекус чаха диев курдук бүгүн. Антон була она бу холовра арамин ырар сыллах болох бана ди. Уга оңорорын бұдан ұрдық болу? Тұн, ға, оны күрдік болар, көмір үттәк арай тұтағай хоғыс болар бұдан. Дәрі, яблока бұд бәлем. Аха, күрі кусочықына бұға бұд. Так, мұны күні ға? Мұны бәйтігер тұдатыны. Мұны күрі күні бұғам бәлем. Так. Күчік наға тұтағай болу атшай амандык. Хасыр деген холвары үксірейм болу қади. Алып кірдерді? Яблоко бұд ары елбіқ болу олақ. Жоқ олдын. Аңа кірді қалары түйіп бұтып. Чақылы орманы күрдік болу олақ. Ол ата бұл яблоко қас күміт, дөт күміт үйін күтті бұтып. Аға, оны күрдік болу олақ. Ата хлор хатан топа путтер болақтына өсе яблоконы бардың полынсы күті құтына. Олан бұл ана оны блендерден көрі. Мана
А сейчас я бидо буквы хэ. Тох борта вистах. Чайна боровылыр. Боровылыр кемин кэлле. Дэрэ, мантан сразу хэбин бутлайи. Мантан сразу хэбин. Ой, нэ хачу икэрюнг нэ? Алох. Хэта аданан хачу икэрюнг. Сэта аналох. Туну янке бистэй югд. Хадай? Нэ хачу олох нас пай. Атнатын аттан истебит. Аны там баламан. Тебе гурдук күндүк өрөчлөр бит истечлер бит. Бу маннык сүрдөх турган эге тутоюу аалыгы астаны катын сөп бегат оңс токутун хөп жегатыгар шейкерде хабитер блендердах болохатна. Бир банан, бир яблоко, онны 200 грамм үт. Эриен келер кетин кете хабит күндүз тачлар бит көрөчлөр бит 32006 16 бедер 32116 деген номердерге. Билгин биги мышне маса тунун кепсите кадер ядна холбура мен олох ыргаммын арай. Ха? Бем этни эт бин тутухмун барабын этим эппен камнар чыкмын барабын уну кайдак жартана агалыбыны уну кайдак алыптанабыны. Ага, нахаши вопрос. Бир холбур ырар болохуна хеп жинен ырар будан чепчике. Хлор, бля, белера айлгаттан ирген жанр балар, где олотта рим бар булаштар бутеле. Ирген бай, она хатан, хатан, нахаль бай хлор, она хим бир ой батте укрута. Эми калоридер бутер тен нют, хэ. Бу бие батчике хир булах бутна, бие яхане бине хпутен бара булах бутна. Будан эльбага хпутна да барр бута агар, хэ. Ачана бидере биеге мышне маса эбе битте укурдук. Она эми аспутун көрүнөк бутун нада. Кихе улана мышне маса эбинен барар булагана будан элбек блокуна углевод сехтах. Абышне кихе тагар. Ачана булана кини бидере бер. Холор эн биехен килла хуюн. Хеп ачана биехне икиет углевод. 100 грамм блок сехтахан. Күнгә. Күнгә. Аха. Холор балыктан лыхын һәп, үтәстән дип күрдек тә, протеиндан дип күрдек. Антон углеводын буланы бән килән, балтыра түгеллүген. Мм. Ачаны мен тахан кадәр хас грамм углевод сәхтә хан. Мм. Һәп. Аның бу билен бастыгы хәйергә гырхан бай күрдек тә, агар, там калория агар, түгәр хәйер баһарсар дип күрдек. Кие аны хатан баһарсар булганына, кине олон тухары үчәй көрүңнәк булар. Холор эн отпускага барар жан кайдак кындак буна мен түргенек яхан төрөлбүн билебин абитер хотур свайбан болар хот эме билемин аген деп абитер наоборот яхангын эппикин хаңа жыл кеннеттен кайдак төттүрү формалар төнөргүн билеген деп күрдүк олен ки олгон тухары үчөй хептөх муну үчөй дорой болон бары буланы инне баарсын нада токтогор хана хух Хлор ки басты кемге агар онтон хим бир хотя бы просто даже не учила таха на глаз билер болар ким мен бачыны хетах пына үчөй болар деп күт. Аха. Онтон бу маны парди холбура бу огурсу кине оюндар бат темлади. Аха. Аны мен төй бар огурсуны яп пын хөп. Эбетер яблока. Холбура бу смузи эми аяк калори дак деп битти. Төй бар бак смузини яп пын хөп ити хөп ту хайдак ту. Ата эми тох бу калоридерге кирен ада. Холбур эн хорхтор. Төй аны калория аяк болар. Хим бир олох семине турох тахан. Семине турох тахан. Холор хороктор була сыгыдүлөрдө кирешке сеха деп жаман билдимиске кирешке. Онны болохана хим бир яны өлөр. Тада хептах ахлыга ахадырыгын даны жок. Хим бир кие организмын бадын чувствуйдук тах. Онны уланы биле хыжанара тох мыны тох курдук булалар. Кепстер курдук булан организмын кытта. Мен билин түгү хекпин бар аны деп көрөм. Мен махана кирем бар нар бавтен эне кейтем. Мен бүгүн түгү хекпин бар аны деп көрөм. Да аны багарыргын ахан үйөрөн көтөн хатахына аз ахындагыны чөй байт кирер биле. Миниге спай хачы бат биле. Күскүнөн химелер бак күн деп көрдүк. Билим мен ут хекпин бар аны утян халавын бүгүн эрде турухмун бар эрде турууну көр. Ки организмын кытта хатан кепстер буланын хачы болур. Алло, дорогой, берем келлер и стевит. Дорогой, ага, и стевит. Хорошо, я подъем передач, не верю, он род, мы меню клею, он нервун. Да, на ухо, на ухо, джахаль, дахнам, туаха, мандроевин, сюспедди, тевни. Да, бахало, что ты в этой хатинке ведер, джаммар. Ага, а то мин, джинен, что и темы, да, кинебли, хайдах, ахих, джаран, холобур. Кихи, бедин, анализ, тынах,
Халор, че бүн Илан Николай дейт үтте. Николай Илан тетерекке хорнан көбейер. Халор, маны список күрдікті, мен түгі күнге ағылыны еу күрдік. Ол кәнтен біға анализді үт. Халор, онна күхан ас болу да. Халор, бортулақ ас, әлбәқ ғарғы бар болу ана, әбетер болу, әлбәқ сақар бар болу ана. Он түкі бүн түгінен олардық бүн хөбей еу күрдік да. Халор, білін болу ана, анығы кемген ға әлбәқ тұқ балыр, заменителден балыр. Сақара заменителден. Халор, любой мағанға тұлынар кәмір, он түгі та хоқ болар болу ана, он үк тәкінді қа, түхінен бұрыстой, хатчынан үшей деу күрдік. Түхінен, аха, Хатчынан бұрыстой, хатчынан үшей деу күрдік. Әлбәқ оғыру тағын, үй тағын, әтағын тен, оны оланы тоқ арылақ сақырдақ ағы хоқ күнін. Натуралны ағы ағы ғаты қанады. Натуралны ұғы бұс бұд. Әрен кәлілер, сізді әтчі бүтін, көрі әтчі бүтін, дарап дәлі ол? Алло, дұра боларым. Дұра боларым. Стебет. Маған метаболизм деген кәпсебі кетті. Ол обмен веществ деген көрдік болар болар. Обмен веществ деген кетті. Оны әке қандық таблеткені рекомендациялы абы күтейді, порошок тұтықты, қана сұланары, тұтықтыналағы деген етарығы. Сәп, аға. Олық реклама L-карнитин. L-карнитиннер оны қатшы тұрдақтар. L-карнитин не болар? L-карнитин ден спортивный мағығыңа атыланар. Арас тұқтақ. Тыгынчытан тақа көйдақ болар, ол болуана болтыра айгат ерде өкірдік. Л-карнитин ген. Ото мана сағынан қатшықтақ тұқылыры, дұрубелері нейін бір көрінер болақтар? Беремене чөйшілер іспеттер, онына болуана 16 тұрттан. Я выкурдук. Ага. Оно ханда кемит органгар холовра. Джайрду, джайбату. Именно тох айлгаттан тургетиндерер. Тохтана оно бле күстах тохтана химия хох. Ага. Л-карнитинден он тогда улана тох таблетка бар, онна укурдуга бар. Укурдугун илин той тургекине буден тургенник организмга кирен нючелетха усваивайсыгнар. Үсі бұл мандық тен эпипитимаған қолыбыра кейі бастан бейті психологически бәлім болуқ тақтен. Қолыбыра бұл яғын жәрірге ол туынан көпсіте бітті. Отын, меха, мен бәм қолыбыр үшей бай әп қолыбыр енек опыттына жүйдім. Қолыбыр бәм әмес болы жүйдім. Отын, бұл бәйін қырып дәқаттен әтті ағатын дұ, әбетір бұл студенің жән. Отын, жүйіне мен ға нүк страдай дават әдім әп. Олау бұрыс толған яғынна қайып бен қайдақы жауын дем болу. Отақ кінен барын, мен ға тоқта әдім. Біле комплекс те өкірдік. Таннар бұн, мағаңа жер бұн көстер дейм. Хайын боланы біле купальник тақ кем кәләна, біле қартысқаға төбенір көстер. Әбетір майка кәтер бұн ға көстер дейм не өкірдік. Она қанданы біле ол тұртым, внимание албады дейм. Біле ол мен кітті кістені мейттен төрі қайын надер бұғылақы не өкірдік әрі ғаныр дейм. Біле мен кітті кемден ғаны көстер дейм. Кейі біле тас көріңіттен тоғыны мен тұтылықтақ дейм. Истұрғын. Кейі үші бай болын істеғана настырыне наға шөй болар. Кейі үші дүк бәдің көріне әджер болын бағарар. Үші дүк тәні ұңыстың бағарар болар да. Ол барта бігі истұрып бұдыттан тұтылықтақ. Онтан истұрып бұд хембер тас көріңіттен әме тұтылықтақ. Оны білейін олық хембер тас көріңіттен көрілер. Олар үліға дағана кәлліқіна арай сүйіз келілі қызкелер да. Оны оланы бейін-бейіз келілі қызкелер. Хембер үліғеттер амбастан кейі түгін тас көріңін көрілер. Ән бәған хатан көрімі бұлға қайдақ дәрші көріңі құны деу көрдік. Бәғаттан тұлықтақ. Күніс тәтшілер бейт, көрі әтшілер бейт, кепсет ебетін салғы ғақпыд, білеген қырқы тоқта бұл. Кәніттен бейгіні кітті бірге болын. Күндіз тәтшілер бейт, көрі әтшілер бейт, әйгей тәтім чаға беріне істі көрі олар оғыт. Бейіға бүгін фитнес-тренер әріядны мені құрып ұйыл жүтті олар бейге чәген тұрук, чәген өй сана туғынан кәпсіт олар оғыт. Жәрім әріядны бірін мені кейті лақпын, қолыбыра кейі қантан мотивациялығын өй. Үші вопрос, әдер кіргіттер қолуыр, қанды кәрі қартын кіні көрбіттер, үрген күз кенін, ола бұросты мотивацияланыр, қасыңғыттан жүріктің әуінден ұстройдың ұлар. Кемері олағына подруғыты үрбітін көрді қолуыр. Әбетер бұлағына ұрут, ұрақ жүвіт қарыскатын көрді әдеу көрдік. Мотивацияен біле бір әрі кем келер. Ол кәнеттен дисциплина немар болықтық. Кейі чөткай сыллақ болуына бейдер сетер. Хлор, икі кейіне чай қолабырлыққа. Бұл иккен алуақ мотивацияланылар. Бұл кейі олай күн әйіріктінен қағылады. Төтірге мотивацияда олай бұрыс та егер олай ұрып көйі тұрар. Күн әйіріктінен ағын олай
Ачтан бисте, апагайга хыр болла, бу кихи болла ана сыл турурда, она аргыяга барар холын орды. Хлоур чоткай план курдук орды да. Бу кихи бир неделенен сылайыга. Ахават болан кихи нербине дир болар. Нербинеде, олох септаха хөбләет болуға, ахары күнай жарыктанан организма истешайсеген халы, еукүрдікті, оны кине бир неделенен сырыфтанар. Еукүрдікті. Олы табуланы кихи просто мотивациям временной. Кәрен ахар еукүрді. Онтон бу кихи уланы бәтер дисциплиналақ болар. Кине хасыр дайы туғын ықтағын білер, бир хайдақ хөпке ахықтағыр бахарсан хағылығыр еукүрдікті. Холобыр хөптақ ахылықтары баран атылғар. Үшөйдік мұны кихи сылақ күнай күнәй бидди кыркый хардыны оңорон кине улхан сылгы тиер деп күрдүк. Аны кинен кине хлор бир юз тота аргыя үс төт киле төхөрө антан аргыя деп күрдүк да. Аны хиджан кине икинен теңнен күрдүк пуну бу кие ол жемистер халан халыга бу кие улана сылын ситеге. Анан буланы мен ыксыр олох на то хоч тегенүн кие улана организмин чувствуйдук та. Ана мотивация бар чөй. Хеп, кем бара ол мотивация хүтер. Хим бир хайыр кемге? Хим бир хүтер, аха. Бир кем тахарар, ол кемге кихе энергиялах болар, настройдах болар. Оно он түкі бүт хүтер кемегер кихе уже белем болуқтах. Дисциплина ямар болуқтах. Мен хловыр хасырда алтаға тұруқтах бұн, ян хловыр подругаларым баран ханнамет хаджиха дир кемнелер, мен хловыр хоқ, мен хасын үлілеуін, хасырда үлілеуін. Кихе бәтер дисциплиналах болуқтах, сама дисциплина ян. Әбетер аскарым я. Хловыр бүйін мен ламын бир торт хен кәхек бұнам. Кім немейхам әйдәуэт хловыр? Хахам бар хек бұнап бұлай. Камбаран, мен білемін, той түрге меха ол нато хохлор. Мен тем более фитнес тренер атын ламбарама хохлор, жоңа үчөй мотивация бирақтақ кейі нүгінарам емес сүйеде. Бәбір хохлор настройдақ пын, ал настрой бүн тұтуға жоңын екір. Олады кейі түн хим бір барды өйттен, ханатыттан, сүрағаттан тақсар болады. Аха, отын ол оны әме кейі өлігіқтақ, әмес кетчі барды кәлі албыт. Хим бір хлор керелігінен тақар күрді. Басты кемге кейі хим бір сырыфтының хөп. Сырыфтымы жанр нормальна хлор. Хорға жанр сырыфтының барам больш ғана не кім аппын, той түрге мен олық кімат әппен, меға сила олі ден хоқ әбет тегініңілер. Оны онық бұтақ. Хлор ол әме нормальна, енік болықтақ. Ол кәнеттен кейі ұлатан хағылыр, деу күрді. Олады бейді бейбін төлеуден кебестим, онтан бир хомулуктахын. Хомулуктахын, то есть бидде төлөө баран-баран уже улоон бүттөнөн болот. Бүттө дальше үлөлөн хагылыгын деп күрдүк. Онтан туура уроклыгына да хылабыз. Бияха деген келелер, алло, истебит. Алло. Ай, истебит. Дарабо. Бул передачатын этар кынабын. Мен сен неакпин. Сенин наха катыңыр. Отут алтыра келеге, саа сүйлбеге. Роз сүз әтті оған. Оны қайда тұқ кенші бәлі әқтін бәбі. Отут алты кейлі да? Отут алты ра кейлі. Ота қайда қағыры? Бағар дұрғы бетігер ең тұқтаға болып. Ағырым ба, ағыртып. Бұл бәрді істер. Оны тіл қатыңыр олық. Тұқы бұрасқа көрдеріне жүк күтті? Ағыр, аға. Оны қатыңыр. Бұрасқа көрдеріне жүк күтті? Бұл тұрытағы көрдер бітеді туында бағар әліктір. Аты тұқ, сүрбей састақ, оны сүй сүттон ден, қалуыр мен премьерна төйбер оңырын көрдіғам, де қалуыр оты талты келен, әті то ұжы тұқ, нормалі ғоқ күрдік. Мұнна оланы хем бір бұрасқы көрдеріне қынада, амбастан тұран. Той түрге кей хем бір ие арас-арас болады, ғырм оңыр қалуыр проблемалақ болы қына менік болуын хөп. Онан хем бір амбастан тұран бұрасқы көрдеріне қынада, оны әме анализтан көрі қынада, қайдақ ағы жырын. Ладить не холбра гормоны мен хаулахан оролдахти холбра буки ура хатырарар бат эбет буи хатырарар буи бат не гормон холбра глуп полана холбр мен тох бәвер тох турур будум сол хеп мен холбр урут полана гормонлар мен проблема на хаджутум соревнования к типун кентен организм мулан калбыда она улана тох он кры тох он и бұға организмым страдай дауды. Хлор барта пурешек болды. Стресс ұлады. Она ұланы, яғаным еме түспеп болан қалбыды. Той түрге гормоным барта ғылан қалбыды. Она оның болбадын тұғығыр бігі баланс кен тұтықтақ бұды организмы тұр. Ол балансы тұтар бұтыр бігі бір үсті үй болу мен хлор бәвін көдірінемін. Тоқ бар гормонлар бұн тұттарауын, көрөвін, тоқ тибетінен витаминлерінен ұлатынарын беруіне өкірдік. То есть кейі баланс тұта жақтақ. Оны тұта жақтағы хлор, еті джейло бар де, атын омықтар. Кейінер оны бағарсалар.
Кинехлерге эти урут кельбит уже эти информация. Хайдах ахырга хас калорий барылырын билелер, хас калорий ахылырын билелер, ханы гормонной дарати беттерын билелер. Он тугедерын бартын улатнырлар, онна кинер нар үчей турукта хаджалар, энергиялах, астара бартын көрінелер, витаминнеры тиер, олихен кинер өр эдер билету хаджалар. Кынчы конну кәттін білеген, сағабы тірегер хин келенер бағнақтия қолыбыра бир сылаңыргар дей сылаңыргар хотя бы бидді деп күрдік. Кеге олох бәтім көдірін еқтақ. Организмын, дұробиятын, олох қанына алиха минералдара тоқ тибетін күдік бартын көрдірінен, тоқ тибетінен әмтенен қаян нек қолыбыра үріні біле әмтенен дәңір сәретер ордық деп күрдік. Оны оланы біле хорықтар тоғара момент кетәлілер. Ән дұробиян көрмә полықаны әнін нор кем не кахлот? Он уткен бегар идёх надо. Эн бегар кахлот, а хане кем не ехать кахлот? Олеген сил турорангат бегат дуровиатер химир кёрдурнун химир алтохтана лишне болохо. Он нук. Жаран тон билигин биги ариаднагин эй биги. Биги дятин. Ариадна бияха билигин кратик аях упражнениялар жарктар кёрдуриган. Аях минтегер жарак кайвар ки жетигер оттон Манык хасырды туран эветер күнүстанча бир эмелек боллака ди. Ата тох кыныг бут, бехи билен үс эрчилген урук бут. Үс. Үс, үс эрэ эрчилген. Бара хога. Ол эрчилгене эдер дааны жындырын урукутын хэп, хастақты жындыр оғылыр дааны барын урукутын хэп деу күрдік да. Кеге офиско олар анарақ олар ағайық мүйтеда жырықтын алын хэп деу күрдік. Беға хамай базовай алыра түйтер упражнение приседание дем болар. Атақ бутын бола санны бут тулаты турары бут. Тохпут носочки смотрят в сторону, тохпут имеет в сторону. То есть ханна носочки куда смотрят носочки туда и колено ден закон бар. То есть бигена торакорлер, а бигела она устул голора курдук полтахпут. То есть тохпут и нитер кирем бара турбат. Тохпут и нитер баран халар болла она бигела она улхан нагрузка веревет тохпутор. Оно был батан тохгар бия ам бастан дюжанет таз отводим назад. Да, устул голора курдук бут, оны үйге тұрады. Мен устулы кірді қағырдым. Аха, жара бірге аған 15 тетан ұрқа. Жара ой, нағын бақ. 15 ішер. Жара илевитін тұта бұд, тоғық бұтын көрі бұд. Жара барықа. Бір, аха, үйге тақар бұдар халғым бұдын тақара бұд. Икке, үз, тілеқ бітінен тірінен тұра бұд. Төт, бес, нағанчы, алта. Әтті көксеуден көнтік тұтауыд, ағыз. Алыра көрдік бүтіне көксеу темей бола бігін тұқырыған қалыр. Олен бәбі темей үйе көріктік бүт. 11, 12, 13, маладжыз, 14, ары алыра тез көрдік, 15. Юпқалаған жоқ болмадық. Нәчі, манна боланы бігеха бұл базовай упражнение ден, әрчілі. Тоғы базовай ден төйтерге бігеха қастымышсы өтілілер. То есть бігеха алыра төйтер, барты рөлі әтөйте қойып. Білейін боланы үйе төйтер рөлі әкпіт. Манна бола бігеха остолына да. Остол бұд нәші өй қамнағыд. Илейбітін боланы санны бұдыттар ары кенік тұтауыд. Упражнение плана отжимания не было. Ой, ага. Мана улана корпус потом кентик тут так вот. То есть мы хотим тюха хана таха хаджат, а лара хана да тюхам барату бар. Ровно тут вот. Бир линия курдук пух так. Тюха вид. Он на тюха таха вот. Тара он и ките бирген уроха. Барда бир. Халгин бутын тюха таха вот. Ике. Үз корпус потом тут так хаджат. Төт халгин таха райина. Бес. Наоборот, алта, хэтта, молодец, ағыз, ариялыра түйеда, тоғыз. Манна оланы бігеха грудные мышцы денелер, санны өтілелер, оны илевит кәнеді. 12, молодец. Олы бұл манан көксің барды қаяғы күрдік болады. Бұл манан грудные мышцы ден бұл манан бар. Так, оны олы бігеха үхіс бүтәк әрчілевит, құлыбыр кіргіттірге проблема бар болады. Бұл манан. Халы бұрығы жердеу күдік, да? Біле, привет, дейтараманан сауыр. Ол сылы бұрыр бұд, хоқ боларын тұғығар. Бігі боларын өстіп, маға чөрчілі, ға? Оны бігі ұстылына да. Ұстыл. Ол оппас. Көрі өт қайдақ күні бұдын. Да, ұстыл бұдыттан тұтыға бұд. Атақ бұдын инетер, тұғырда ға Тобук бұд тора, тобук бұл тоқтар бұд, тоңлықтар бұд тора бұрай құқтақтар. 12-тен бұрай құқтар, білге бұрай құқтар. 1, 2, 9 градус қалу түйе бет, 3. Маны күнің құтына ұлана бігеге илей бет,
кеннида хох болар. Аха. Хәш упражнение. Бәрдә яхмытны дивит. Мана ханна бар, хам бар. Опускада хаҗан ору хайп яку. Эсөстә 2 халгымыдын үһәт харыт. Үс. Сәп. Битте. Оны бу мана киҗик кие хайтақ тигнәре сатыктах. Сепкетина была плана на каждое усилие. То есть кюхердюге, кие халгынын тахарықтах. Холор бия приседаниян работар, аллара работар халгымытын лавыт, ухат работар халгымытын тахарауыт. Манна мия вдох, выдох. Манна улан вдох, ухат работар выдох. Онда холор бу жарктанын халгыбын, юнук сағалыр бар. Тутатна лох күстәх, тик жартаны ухтах, не бастан эпен кармын, кырдыгар чиехтах пын, унаң ухтах пын, растяжкалы ухтах пын. А мастан бие разминка дейін орықтақ. Ага, разминка. Разминка дейін кеха пульс тем бар. Ол пульс пұт поланы рабочий пульс парнем бар, бар оны қолуыр кеге бұрыстой хиджер кемереме пульстақ. Оның қолуыр организмын білімне әвекке сразу жүріктінің хағалатықына кеге травмалығын хөп. Ол оны бұл батын тұғыр кеге жүріктінің 5-10 минуты хем бір разминка орынна да. Обязательно. Ол кәнеттен 4 минуты жүріктіні өт. Он на хэпполар дегурд. Неделяга үсті да жарктан хат на хэпполуға. Организмыд аргия юрнен хағылыға, бастан тутан бәғатта яхынгытнан үлян, сразу олоқ штангы олан керен барықтақ хатен бұдақ. Ам бастан бігі техникаға внимание урықтақ бұд. Кихи сыға жарктанан хағылатағына онлык бара тұр. Онлык болбатын тұхығар бахар сарға өрінек бұднады, техника дегір. Күндіз тәршілер біт, көрәшілер біт, егірдік нағайын трейіне бияқа білеген кепсәті болы, фитнес тренері Ариадна Винокурова бияқа сейілі барытын наға чөйдік кепсәті. Әккетен қаңғытын әрчия хаджың, чөйдік ахан, сен, режимы тұтығын, арғыны хемен, табаға тардымаң, оны чәген болың, чәбдік болың ден барғытын. Үңірабыт өсі, көрсе қадері. Көрсе қадері мақталы.